Léonie habitait une petite maison jaune au bord d'une rivière pas comme les autres. Cette rivière-là savait chanter. Pas comme les rivières ordinaires qui font glou-glou ou clapotis-clapotis. Non, celle-ci chantait de vraies mélodies, comme si des instruments invisibles jouaient sous l'eau. Le plus magique, c'est que chaque personne avait sa propre chanson. Quand Léonie s'approchait de la berge, la rivière entonnait une mélodie joyeuse et légère, pleine de petits sauts et de trilles qui ressemblaient au rire des mésanges. Léonie adorait tremper ses pieds dans l'eau fraîche et écouter sa musique. Quand son grand frère Lucas venait après l'école, la rivière changeait de ton. Elle jouait alors une marche triomphante, avec des notes fortes et rythmées, comme après un match de foot gagné. Pour Mamie, c'était une berceuse toute douce, avec des notes qui se balançaient comme un vieux fauteuil à bascule. Pour Papa, une marche énergique du matin. Et pour le facteur, une petite ritournelle enjouée qui le faisait sourire chaque jour. Vers un matin de septembre, quelque chose d'étrange se produisit. Léonie descendit comme d'habitude vers la rivière, son petit panier à la main pour ramasser des galets. Elle s'approcha de l'eau en sautillant. Silence. Aucune musique. Pas la moindre note. Léonie fronça les sourcils. Elle sauta sur une pierre plate. Toujours rien. Elle tapota l'eau avec sa main. Le silence persistait, épais et inhabituel. Rivière? Tu es là, demanda Léonie, un peu inquiète. L'eau coulait toujours, mais sans chanter. Et en regardant bien, Léonie remarqua que l'eau semblait un peu grise, comme un ciel avant la pluie. Des petites vagues tremblaient à la surface, pas du tout joyeuses. « Oh! Tu es triste, toi !» s'exclama Léonie. Elle s'assit sur l'herbe de la berge, les jambes repliées sous elle. C'était étrange de voir la rivière comme ça. D'habitude, c'était elle qui mettait de la joie partout. Léonie réfléchit. Qu'est-ce qu'on fait quand quelqu'un est triste? Elle pensa à la fois où elle avait perdu son doudou lapin. Mamie ne lui avait pas dit « ce n'est pas grave » ou « tu en auras un autre ». Non, Mamie s'était assise à côté d'elle et avait écouté. Juste écouté. « Je vais rester avec toi », dit Léonie à la rivière. Elle commença à lui raconter sa matinée. Comment elle avait aidé papa à faire des crêpes, comment son frère Lucas avait raté le bus et était parti en courant avec une chaussette dépareillée, comment le chat du voisin avait essayé d'attraper un papillon. Elle parlait doucement, comme on parle à un ami qui a du chagrin. Puis elle eut une idée. Elle se mit à fredonner une petite chanson, une comptine que Mamie lui chantait souvent. Et là, quelque chose bougea. L'eau trembla légèrement. Une toute petite note s'éleva, timide, hésitante, comme un oisillon qui essaie de chanter pour la première fois. Léonie continua sa chanson, encourageante. La rivière se mit à briller un peu. Puis un peu plus. L'eau redevint claire et transparente. Les notes se firent plus assurées, rejoignant la voix de Léonie dans un duo tout doux. Quand Léonie termina sa chanson, la rivière jouait de nouveau sa mélodie joyeuse, celle qui ressemblait au rire des mésanges. « Tu vas mieux ?» demanda Léonie en souriant. La rivière fit danser de petites vagues en réponse, comme un hochement de tête. « Tu sais, tout le monde est triste parfois, même les rivières magiques, » dit Léonie en caressant l'eau du bout des doigts. « L'important, c'est d'avoir quelqu'un près de soi. » Ce jour-là, Léonie comprit quelque chose d'important. Écouter, vraiment écouter, c'est une forme de magie aussi. Depuis, elle venait souvent s'asseoir près de la rivière, même quand la musique était joyeuse. Elle lui racontait ses histoires, lui chantait des chansons, et parfois, elle restait juste là, en silence, à écouter l'eau chanter. Parce que la plus belle mélodie, c'est celle de l'amitié.